ra o amohela ho #fundimali. Hammoho le West Bank re utlwisetsa dithuto tsa ditjhelete tseo fang tekoloho ya ditjhelete kajeno. #fundimali e utlwisetsa tsebo eo ka e sebedisang ho etsa diqeto tse nepahetseng tsa ditjhelete ha o reka koloi ya ditoro tsa hao ka moikitlane. Ho bohlokwa haholo ho tseba boemo ba ditjhelete tsa hao pele o ka etsa kopo ya yona tjhelete dibankeng. Jwalo ka ha o tswa kapa pele o tswa ntlong hoseng o itjheba, ho bohlokwa hore o shebe hore na mahlong a banka ditjhelete tsa hao le yona history ya hao e eme jwang. Tshwanetse o netefatse hore boemo ba hao ba ditjhelete bo kgahla hore banka e ka o amohela kopo ya hao ya ho kadimana ka tjhelete. Ha re bua ka credit profile, ntho ya pele e o hlokang ho tseba ke hore credit profile ya hao e ikgethile ho wena fela. Ha hona credit profile tse pedi tse tshwanang ho hang. Ebile yona credit profile e hlahisa dintlha tse jwalo ka batho kaofela be o ba kolotang le bona be o na le di-account tsa dikoloto le bona. Ho feta moo e hlahisa na dikoloto tsona tsena o ntse o di lefela jwang, hore na sekoloto se setse se le sekae le hore na ke di-account tsefe kapa tsefe tse ding tse o kile wa leka wa di bula le hore na di amohetswe kapa tjhe. Tokomane e tshwereng dintlha tse kaofela e bitswa ka ITC report. Ho hang ba ka se kgone batho e leng hore ba ipulela hore ba kgona ho fetola tlaleho e mpe ho credit record ya hao ba sebedisa mehla ho utswetsa. Ke tlhahisoleseding le rometsweng ke batho beo ba kolotang fela le kgonang ho fetola kapa ho etsa diphetoho tlalehong ya hao. Tsona di-default le dikahlolo di bontsha nalane e mpe ya ho lefa di-account tsa dikoloto tsa hao. Tlhahisoleseding la di-default le fapuwa ke batho beo le hore wa ba kolota kapa bona ba tshwereng di-account tsa hao tsa dikoloto. Kahloho yona e fanwa ke Lekgotla la Afrika Borwa kgahlanong le moreki ya sa lefa dikoloto tsa bona hantle. Ebile kahloho ena e dula credit reportong ya hao dilemo tse 5 kapa ho fihla e tloswa kapa e lefelwa sekoloto sa hao kaofela bese se tloswa. Dintlha tsa moikitlane ke nomoro e bohlokwa haholo e tshwereng dintlha tse felletseng kaofela tsa dikoloto tsa hao. Tsona dintlha tsenana di bua ka hore dikoloto tsa hao di kae, di eme jwang le hore na o ntse o di lefella ka nako kapa tjhe. Dintlha tsona tsena tsa moikitlane di tsamaya tjena. Ha re shebile 0 to 615 ke pho e bolelang hore dinomoro tsa hao di tlase haholo. 616 to 629 e eme ka fair ke hore dinomoro tsena tsa hao di eme hantle empa di ka nne di a lokiswa. 730 ho ya ho 821 di eme ka hore di good ke hore di lokile. 822 ho fihlela 917 di eme ka hore di very good ke hore di lokile haholo. Ya ho qetela ke 918 ho fihlela ho 999 e eme ka hore ke excellent ke hore dinomoro tsa hao di a khatsima.
Ha re shebile yona ya credit score, ba dibanka ba sebedisa yona credit score ena ho ba thusa ho nka qeto ya hore na ba ka o kadima tjhelete kapa tjhe. Ha ba shebile yona credit score ya hao, ba ka kgona le nka qeto ya hore ba o kadima tjhelete e kae le hore na nako ya teng e ba o fang yona kontrakeng ya hao ya hore o lefelle yona tjhelete ena e tla ba nako e kae. Hape ho mono ko sheba hore na interest rate e batla o fa yona e eme jwang le hore na credit history ya hao e amana le yona jwang.